Go. Comot for here. Ah, Jesus, Jesus. Ah, please now. Let this be the last time you come and touch me with your filthy hands. Idiot! Hello. Hello. Fine girl. Can I talk to you? Please now, please let me talk to you. Ah, this one you are looking at me like this. Okay, quick one, eh? I don't know if you can help me. My car just broke down here, and I'm trying to take it to that corner so that people can pass effectively. Can you just help me, please? Please now. Ah ah. Why you? If you touch me again. Wait, oh yeah, fine, wait, wait, wait. I'm not touching you. It's nothing bad now. Just help me push my car. My car broke down here, and you can see my leg and my hand. I have small issues. Please help me. I'm very sorry. I can't help you. Sorry. Wait now, wait. Now I'm trying to be calm with you. Now you will not even just leave me alone. You can see that. Can't you help a fellow Nigerian? My hand and my leg. I have issues with my hand and my leg. You have issues with your hand and your leg, and you were able to drive. So I know you can be able to push this car to where you want it to be. My car broke down here, and it's not safe for it to be on this road. Somebody can come and hit me. Please, please, just look. Please now, please. Jesus, Jesus. Ah, please now. Let this be the last time you come and touch me with your filthy hands. Idiot! Ah. Please. Fine girl. Ah, ah. Bros, good day. How far now? Good day, bros. How you be? See, eh, quick one. I need your assistance. For wetin? I need your assistance seriously. For wetin now? As me so I dey sweat like mad. I am going through a lot. Na your matter. Okay, bros, eh, this my car. I dey drive am. I dey go the next location. Okay. But e don break down, and this place, truck dey pass here, different different big motors dey pass here. I don't know if you just help me, mo just push am go that corner. But oga, I no get that strength like this now. I no get that strength. Abeg, abeg, abeg. Papa, na just help you wan help me. I never chop. See, I wound. I get small issue for my leg and my hand. I dey see am like that. Oh, but the country too hard. I never chop since morning. Yeah, I wan push your car. Ma push your car go front. Bros, e no go hard us na. Just make I push your car go front na. No, make I push your car go front na. Look my face. This side dey happy like this. This side dey happy. Ma come push your car. Eh? Bros, abeg now. Other people wey see for road now, no tell them to push your car. I don tell different people, dem no wan help me. I just look you say you fit help me. Bros, abeg, calm down na. Abeg. I wan go somewhere. Abeg na, bros. Oga, no touch me. I no get time. Bros, abeg na. Oga, no touch me na. Oga, no touch me. Oga, no touch me na. Wetin worry you na? Ah, Oga. Bros, abeg na. Jesus. Bros, bros, come, oya, come, bros, come. Hello, bros, good day. Good afternoon. Abeg, eh. I sorry to you dey rush to go somewhere. Yeah, I dey go somewhere. Abeg, no vex, no vex. I need your help urgently, abeg. Okay, my leg and my hand get small issue, and my car. Where the key dey safe again? Eh, my car. See am, see the car key here. E don break down for road here, so I just no know if you help me, mo just push am go corner here. Push am go where? Corner here, just here, just here. Hello guys, I bring you good news, good news, and good news. Lots of prizes to be won on 1xBet for Nigerians. All you need to do is to use my promo code JATO and bet on 1xBet platform. The offer is this time for Africa, and you have a lot of chances to win amazing prizes, including iPhone 14 Pro Max, Samsung Galaxy Tab, and lots more. Just use the link on my bio, bet on 1xBet platform, collect your tickets, and win lots of prizes. Remember, use my promo code JATO, and you can win lots of prizes and make cool money. Bet on 1xBet, this time for Africa. Oh, I no fit o. Bros, I no get that time. No, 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 no. Bros, calm down now. See, this place, big big cars dey pass here, truck dey pass here. Dem fit go jam the windscreen, spoil or jam or scratch am. You wey buy motor, no know say you go, you go, Bros, abeg now, see my leg, my leg. I no fit push am. I for push am myself. Push your motor yourself. I no fit help you push your motor. Baba, help me now. Help me. I get where I dey go now. Help me now. Guy, I get where I dey go. No, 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 no. Guy, no dey disturb me. Wetin be your problem? Sure. Baba, help me now. Sure, I no fit, ah. Sure. Wetin be your problem? Guy, I say I dey get where I dey go. Go push your motor yourself. Oya, see, just help me push am. Help me push. You touch me again, I go woz you. Baba, no touch me again. I get where I dey go. Baba, no, no. Go. Ah. Bros, you no fit help me. I no fit. Push your motor yourself. Na wow. Hello, fine girl. What is it? Ah ah. Why you aggressive now? Why are you saying what is it now? Can't even say himself. Please, can you help me? I want to push this car to that side. I'm feeling very sick. I have issues with my leg, so, and the motor just broke down. The car just broke down. Please, can you help me? The car just broke down. Like you're speaking English. Oh. I look like man for your eye. No, now. With your one leg, you have car. Wait, abeg now, fine girl, abeg now, abeg, abeg. I don't want to push your car. What problem is this one now? This road is not good for me to park this car on this side. People are passing and cars will pass here. Trucks will pass here. Was it not obvious when you were driving by? My hand is paining me. I would have pushed it myself. Use this other one that you're using to beg to push it. Fine girl, wait now. It's not like this. It doesn't make sense like this now. I beg now. Eh? My hand is paining me. My leg is paining me. So I look like a man to you? Okay, you want me to have muscles? Thank you. You don't have to be a man to help me now. I beg. Guy, leave me alone now. I beg now, I beg. No, I said no. Shift. Thank you very much. I beg, help me now, help me. You're okay. If you can push me, then push the car now. Is it not your car? Is it not your car? Yeah, it's mine, it's mine, it's mine. Okay. Is my name on the papers? No, no, no. So why will I help you? So you're not going to help me because you're I'm not going to help you. So can I go now? Okay, you can go. Very good. Just respect me. So you're not going to help me? Hello, boss. Good day. Bros, good day, sir. Good day. Can I talk to you? Be like say you dey rush. I dey hurry. I wan go withdraw money for ATM. Eh. Yes, sir. See, bros, I need your help urgently. Eh. I dey. Wetin I go I just dey drive before. I dey go somewhere. Then this my car come break down for here. I just need you to help me do one simple thing. Just help me push am. Ah, sir, I dey in a hurry. I no sure say I go fit help you push this car now. Baba, just show love now. Show love now. All of us na Nigerians dem. Omo, I wan take show love wey be say I never eat since morning. I wan go ATM like this, go withdraw now. I fit chop. Bros, I know say you never eat, but if you fit do this one for me, e go make sense. I beg, just show me love. I beg. Eh? See, my hand dey worry me, my leg dey worry me. If not, I go push am myself. E don spoil. The car don get fault. Omo, bros, I dey see your condition o. I no go fit leave you now. So how I go take do am now? You help me push am? I go, make I help you now. Ah, thank you very much. Thank you. God go bless you. Thank you very much. God go bless you. You help me push am, abi? Eh. Okay, quick one. Eh. Yeah, stay here now, ma. Ma, put am for neutral so that we go push am. Eh? Never push, never push o. Okay. Never push. Never push. Just wait for me, ma. Put am for neutral. I don dey put am for neutral. Eh. See am. Ah, Jesus Christ. Ah. No fear, no fear, no fear, no fear. No fear. See am now. Wait, wait, calm down now, calm down. See, see, look, see camera for there. Wait, wait, wait. See, oh, wait, I dey video you, no worry. Why? See, okay, okay, calm down now, bros. Okay, truth is, I dey do prank. And I dey try to get people to help me push this car since a lot of people no wan help me push the car. But as I don see say you wan help me push the car, you no even need to push the car to prove say you don agree to help me push the car. So I say make I use am take compensate you. Na video I dey do. I no dey sick. I dey well. I dey fine. I dey fine. I dey fine. Sir, this thing dey very surprising to me o. I no understand. Baba, na your own. Na your own. This money wey dey your hand like this. Ah, he help me push car. Na make I just say my just show love. Take. Jesus Christ of Nazareth. Hey, thank you. Ah. Thank you. Sir, this money na my own like this. Na your own. I no believe o. I no believe. I no believe o, boy. God bless you. God bless you. God bless you. Oya, just go, go, no go ATM again. Go now, go. Come back. Come dey go your house. No be so. You want deposit money for am sharply? No, you try, eh? God bless you.